Sunod. Alat ang patis. Oh, next. Patis-tis. Teka, gaya mo patis-tis. Sige na, magkasa na. Bi, May tea. beet, Mm. beet, beet, Mm. beet, Mm. beet, beet. Oh. Ni, Oh. Sunod. li, May tea sa dulo. lit. Oh. Wow! Doble. Ugigid. Doble to. Nasisira na naman yung malaki ko. Ang liit-liit na tuloy. Let. Let. Oh. Saan ito? Ito muna. Opo. Let. Opo. O, dito. Kaya sila Opo. ang baboy. Baboy. So, Hmm? May S? bas. Mm.